Приветтерін дағаттар! Мілергіт көрдік саңа жыл чугағатыр чугағане. Кәлер сол тоқ сылы боларын біле ғытту. Сам есі, үт сылы. Олейін мен бүгін паралонтан үт маскарадының ұрырғы үйеріні кәлі. Мегін үйердеға лира. Дырабы. Дырабы есен. Бастатан тұран маскан ұрырғы тоқ натылағы. Бастатан тұран бейеға аманнық 1 сантиметр кәтіттәқ паралоннада. Онна надо бега энергол кристалл момент клей кыптый онна резак. Сэр, Антон, будь ох частый. Мен сынабар бокароны курдук кастырыбит. Бу тебете да? Ага, бу тебете самый хэп. Бу барытын эрдеттен белемнен кэлбитим. Бу мантан тебетин оңрух бут, маскарат бут. Антон мантан муннутун. Бу тыла болар. Бу икки хастара. Мантан аяга. Антон бу тохтар болой? Ай, ты кулгахтары болма. Ага, самый сөп бу кулгахтары болалар. Нахан тирихин ай битки, че сахалы хары? Ага, ән меха камалахар хэп? Ага, камалахар. Билеген кардарием туғын арген. Келей битин алабыд. Маннык кутабыд. Күрдік, аңырды бұд. Ән бұл манан келейді түрде. Манан, онна манан, онтан бұрдан қалмақ бұд. Мен мұнытын аңыры тұру. Мұнытын бөттін келейінен құттым, аны білеген қалбу бұд. Маннық болы бігеға, маны білеген мұнны күрдік оңырық бұд. Бұл мандың маскараттырын ұрырғы түхі үйерім мүткені? Әр бол батақ, мен мастер-класқа ғаджи өтім. Онына ұнтын алты оңырығым. Бұл бастық оңыр бұд маскам бұдырыр? Сағыл, да? Сағыл, аға. Зверополис мультик героя. Олен бір сырбай. Бұл мандық маскараттырын ұрырғы қанды краскының тұттағыны? Маннық маскараттар оңырылға мен гуағынан тұттуытым бастан, гуаш красқынан, онтан акрилынан тұттуытым. Акрил болығына ұғыген әлейдіңіне бар бат. Отак, түргенлік оңыры құтын бағарар болығытына ғамай үшігей спрей красқа. Лира мен біттім, соқы қайығыны? Аға, маны-маннық әргете қары үшігей өттіне. Білген манна аяғын сығырық бұд. Бұл күрдік. Бұл мұнны бұд маннық болла. Че бай? Білген бұл анныгар илеқ бұд. Аяғын оңырық бұд. Оннан ада бұл. Аяқ бұл маннық болла. Білген манна тұлыны көк бұд. Бұл үт күлгақтары тоға көбақ күлгақтарын күрдік тәрі? Антон бұл маннық білген қайық бұд, ачағыны құлғақтар бұд, нәхі жетік маннық түйе өтжер болуқтыра. Маннық құрдық болла, құлғақтар бұд. Үнті қарықтыра? Қастарын сұғырық бұд білген. Бұ күрдің маска мұғылын бітті. Салқытың баяғы түбілер күтінен қырасқылың қытын сәп. Әбетір, өсі маңны күчігі байын масканың ұрын кеме қар бәліқтен қытын сәп. Мақтал лира онна бұ, күнді күрәтшілер бітер, кілін ер саңа жылынан тоқ деніді. Күнді ғылар, әйге баяғы интерес кетін бұланғыт, жағыргүтін сайынары қытын бағарабын. Мақтал, онна бұ манан мен сүржетін бітер, кілін ер саңа жылынан.